Ba haree sá kualkér sá, sok nor. Ya. Ne'e oan biru. Ne'e oan, eh? Ida-ne'e oan. Oke, oke. Mai ita lai. Ne'e, standby tiga. Ini, ini. Ini la loke ona. Lalika iha opening tun sai langsung be, ne'e. Ah! Nah, agora sai tiha. Oke, sai. Lalika mai tan, Cuk. Nah, standby. Tiga, dua, satu. Action! Mana Nur? Hai, hai, hai. Hai, hai, Bono. Sorry, Bang Nasri. Asa ita ko'alia sá bahasa Inggris, Tetun. Tetun de'it. Importante ema komprende. Ya, mix de'it. Sá mana, di'ak ka lae mana? Alhamdulillah, graças a Deus sehat sih. Stabil, oke. Bele haree, bele haree sih. Sehat. Stabil, sehat demais, bugar banget. Oh, oke. Atividade? Tadi lancar, alhamdulillah. Atividade sira ne'e, atividade barak loos ne'e. Atividade ke kanta, ita lagi kanta sih. Oh. Mana atividade sira-sira? Barak sih, servisu, kanta, ransu, ransu. Ransu, ransu mós atividade, ransu ne'e. Ya, toba. Buat barak loos, buat barak. Iya. Ya. Ha'u be haree mana nia vídeo iha Facebook ne'e, mana kanta ne'e. I don't believe you. Oh, viral. Lian ne'e, lian ne'e, lian ne'e, lian ne'e. Cukup, cukup. Lian ne'e, oke. Lian, será? Mana vídeo ne'e be ema share kala 2000 karik ko? Kayaknya. Nah, sama bele kanta tiha, sama ne'e. Ne'e kan kerja sama kan? Kerja sama ya, proyek kan bareng ho maun Mano Bronjong. Oke. Jadi, iha beberapa lagu, nia ajak ha'u. Sebenarnya backing sih, bukan duet ya. Oh, oke. Cuman karena ami la expect atu lagu ne'e se-booming ini. Iya. Graças a Deus. Entaun mana nia lian ne'e terlalu nakonu, tanba ita rona ne'e sente hanesan kapás loos. Mas backing sih. Tapi enak gitu. Iya. Jadi apa? Diajak maun Mano Bronjong para atu halo project ne'e bareng. Jadi kita rekaman di salah satu studio teman koleganya. Ya udah, ita rekaman, ami la expect atu lagu ne'e sampai segi boot hanesan ne'e, mas graças a Deus, agora kuaze ne'e, múzika ne'e kuaze kayak wajib di ema nia wedding. Iya. Wedding ema dansa, akompaña, ne'e ba ha'u sente di'ak. Wait, wait, ha'u konfuzaun, mana halo gravasaun tiha? Iya. Oh, treinu. Gravasaun, maksudnya, Ano Bronjong guide ha'u para atu kanta bareng ya múzika Hadomi Liu Ó kayak gitu. Jadi múzika ne'e sai dan beginilah sekarang. Terus agora ami kanta tan. Jadi múzika ne'e kuandu nia hodi iha festa, dapat invite banyak sama dia. "Ayo, ha'u-nia feto, ita bá kanta hamutuk." Cuman komu ha'u-nia atividade, ita, ami lapar kan. Jadi, iha oportunidade ami sa'e konsertu. Foin daudaun nia atividade fulan barak liubá ne'e. Nia invite ha'u, jadi ami kanta. Oh, jadi, Poin pertama kali. Ya, di on air, on air, ya, kayak gitu. Pertama vídeo ha'u haree kan maun Mano Bronjong mesak de'it to. Iya, sebelumnya kan kayak gitu kan. Iya, tanba ida be viral loos ne'e kan ida maun Mano mesak ne'e to. Yang di YouTube? Iya, YouTube. Iya, tapi yang agora viral di ema sharing. Ah, ne'e kan mana ho Mana Nur to. Itu. Ha'u konfuzaun ida-ne'e. Ha'u hanoin ida sebelumnya ne'e Mana Nur ho be maun Mano Bronjong halo tiha nia video klip. Enggak, enggak, video klip ha'u la ikut. Ha'u la ikut. Oke. Oke. Hanesan 2024 ne'e, mana nia planu ba oin kona-ba múzika, hanesan? Ya, múzika foun? Sebenarnya ba múzika ne'e banyak ya. Ha'u-nia pribadi lagu ha'u kria múzika barak, beberapa rekaman mak ha'u halo tiha ona. Cuman seidauk bele tun tanba satu dua hal. Oke. Atividade seluk barak loos kala, jadi tempu, ita fai tempu la to'o lah. Atu fokus ba múzika rasik ne'e kan ha'u sente butuh benar-benar tempu, ya loos. Entaun mana nia múzika sira-ne'e mana mak hakerek? Kuaze ha'u hakerek rasik. Oke. Kuaze ha'u hakerek rasik. Iha balun launching tiha ona? Rencananya bulan Februari ne'e iha lagu baru bakal di-launching. Ois, mantap. Ya, ne'ebé hein ba gitu. Ya. Semoga gosta, semoga gosta. Amin, amin. Ninia judul? Kolega. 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 Ne'e, mana bele konta uitoan ninia istória ne'e hanesan, mais ou menos nia jalan cerita ne'e hanesan. Garis besar aja ya. Ya, oke, mungkin tanba ha'u ema múzika, mungkin kayak ita satu band. Dala barak ha'u rasik iha band, iha ha'u feto mesak gitu kan. Jadi mungkin iha salah satu kayak ita rai sentimentu ba malu kayak ha'u salah satu personil ida. Ya, kayak gitu. Oke, oke, oke. Jadi ita pendam, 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 labele tanba ita iha grupu laran ne'e labele amizade, estraga amizade. Gitu. Jadi, iha balu kolega ita, di'ak. Ita halo relasaun ho ita-nia kolega, bele hametin liu ita-nia amizade sih. Bele sih, tapi kolega ya. Ah, oke. Kolega ya. Oke. Jangan lebih. Kan ita curhat deh. Ha'u ko'alia ba múzika. Oke, oke, oke. Nia relate hanesan ne'e. Ha'u la liberalidade ba. Ya, ya. Oke. Ini request nih. Oh, sudah, sudah, sudah. Taka lai, taka lai. Kayak gitu. Oh, ceritanya kayak hanesan ohin mana dehan, ya, banda nia laran, ita ya, rai perasaan ba malu lah. Ya, ita halo buat grupu ki'ikoan ida ita, banda kalo ha'u ema múzika kan, lai. Jadi kayak salah satu player kayak suka sama gue atau mungkin kayak si ini suka sama si itu, tapi oi, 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 enak banget. Lagu ne'e kayak inspirasi husi ne'ebá sih. Lagu ne'e, loos ha'u-nia, ha'u kanta ema nia lagu. Sé nia lagu, mais ou menus. Ita-nia maun ne'ebé jagoan loos, wreng, isin boot. Ada lain lah. Halo, kelihatan baik, body shaming, body shaming. Body shaming. Tet, tet, tet. Iya, jadi kerja sama Omong Leli. Ami komunikasaun barak tinan 1-2 tahun diajak buat guide di project ini. Cuman baru biban ne'e mak foin, komu ha'u free kan, jadi tempu naruk ne'e mulai dia, "Ayolah kita nyanyi, ayo, ayo." Pas di-send nia audio, udah oke, bagus banget. Ya udah. Legacy la hein de'it, 14 Februari mana Nurali nia múzika sei sai iha ne'ebá. Sai iha ne'ebá, iha ne'ebé mana? Dilancar di YouTube ya. Oh ya, YouTube. Ya, YouTube Crash Pro. Yap. Nia audio de'it, video lae to? Rahasia. Ah, rahasia. Rahasia. Oke. Rahasia. Segredu. Sini tuh WP malu. Nah, ne'e gampang. Oke. Segredu. Ya, gitu. Ita halai fali ba mana nia múzika ida ohin ita ko'alia mana hakerek mana nia múzika. Ko mais ou menus múzika hira ne'e mak mana hakerek? Ha'u kan, ita flashback gitu. Ya. Ha'u kan hahú kanta, sebenarnya kanta husi ki'ikoan, hanesan Zeli juga. Artis Zeli kan. Enggak, enggak, gua enggak artis. Ha'u koñese nia, ha'u koñese Zeli, momentu ne'e ha'u seidauk bele kanta, mungkin ha'u kanta tapi ha'u la go public. Momentu ne'ebá memang Zeli sudah punya nama waktu itu kayak artis cilik ya. Ha'u la merasa sih. Ya. Ya, ya, mana kulit dia, mana? Lanjut, lanjut, lanjut. Jadi, iha tempu kuandu ha'u hahú ha'u-nia nyanyi, kanta ne'e kan husi bar. I'm a bar singer, so penyanyi bar. Ha'u sente, ha'u mós hetan inspirasi banyak. Kuaze ha'u-nia múzika sira-ne'e ita bele bilang 25 lagu lah. Wow. Aumenta tan sih kayak ha'u foin halo tan berapa di bulan, tahun-tahun kemarin ini kayak agora hampir 35 kayak gitu. Jadi semua cerita itu kuaze relate to ha'u-nia, based on my story. Oke. Kayak gitu. Jadi, salah satu kendala ketika ha'u atu be menyanyikan lagu sendiri itu, ya kayak gitu, like, komprende sih, itu história, you know what I mean? And then, ha'u prefer ha'u sei bele, se ha'u bele cover ema nia múzika lah, ha'u kanta lai. Yang sudah viral ya, yang lagu-lagu yang sudah ada. Ha'u-nian ha'u sente nanti ada momen-momen pas lah, ha'u mana, ha'u potong to, mana nia múzika sira mana cipta, mana, hanesan mana kan dehan mana penyanyi bar ya. Ya. Mana pernah hodi ba kanta iha bar ka, ou seidauk publika sai sama sekali? Enggak, sama sekali enggak. Nunca pernah. Enggak. Mudah-mudahan tinan ne'e ha'u hakarak rilis barang sih. Kayak bele halo mini album gitu. Di'ak, nanti kalau mana nia lagu, mana dehan 30 e hira, 30 e tal lah. Ya, tapi tidak mungkin tinan ne'e ha'u tun hotu kan. Balun bele. Ida, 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 pasa hela ba Biin Zeli ba. Oh, bele, bele, bele. Oh, bele, bele dong. Moe la ya lo. Bele, bele, bele. Bele banget sih. Para hanesan bele hatutan tan mana nia sentimentu, mana ka dehan mana hakerek múzika sira-ne'e, bazeia ba mana nia esperiénsia, mana nia istória. Iya, gitu. Ya, tebes duni ita hanesan kantora sira-ne'e, kuandu ita kanta múzika ida, ou ita hakerek múzika ida hanesan relate ho ita-nia istória, hanesan nia feel ne'e lebih dapat liu. Lebih dapat. Lebih rasa kan, bisa, iya, rasa kan. Sin. Ha'u mós hanesan, kada vez hanesan contoh, ha'u bocor uitoan hanesan lagu ida mana Nurali atu kanta 14 Februari ne'e. Não, ya, atu sai, atu lansa, lansa. Atu lansa iha 14 de Fevereiro ne'e. Terus ha'u mak atu kanta. Iya, jadi iya, tanba nia judul ne'e Kolega, i depois hanesan ha'u rona ne'e, ha'u hanesan ladún, hanesan berarti kan hanesan kayak chemistry-nya belum dapat, iya, dapat hanesan la, múzika ne'e la kaben ho ha'u, entaun maun Leli dehan ha'u, maun Leli dehan kanta lai múzika, nia manda, nia be obriga ha'u ne'e beibeik tan, só ke ha'u dehan, ha'u labele obriga ha'u. Kalau ha'u sente hanesan la kona ya labele obriga. Ya. Lae, ha'u hatene katak tun ne'e la bum ida. Iya, ema la rona ida, la enak ida. Tapi sebenarnya ne'e tuir loloos ne'e hanesan ne'e. Ketika ita kanta ema ida fó konfiansa ba ita atu hodi ema nia múzika, itu lebih nia tanggung jawab lebih besar. Ngerti kan? Iya, loos. Tanba istória ne'e, hanesan, por exemplo, ha'u atu hodi múzika Zeli nian. Múzika ne'e kan relate ho saida mak Zeli hakerek. Jadi istória ne'e kan Zeli. Jadi sente. Jadi kuandu ha'u mak hodi, berarti tanggung jawab itu kan beda. Ha'u takutnya, oh, sira mak la gosta, entah apanya, apanya. Jadi, atu simu job, project hamutuk ho maun Leli ne'e, ha'u kayak mikir-mikir, aduh, maun Leli hanesan, ami sampai kafe banget, ami kafe ya, sampai ngomong, maun Leli, "Ayolah, Ibu, kayak gini, gini." Oh, ya udah, yo. Mbak, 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 Mbak. Wow. Mbak Mas, Mbak Mas. Jadi, mas, oke. Be, ha'u rona, ita bocoran doang, ha'u rona itu ne'e demais. Amin, amin. Mana nia lian, mana nia karakter, hanesan. Lae, lae. Ida NTT ne'e ida kan terlalu sibuk bicara orang. Oh, Mace Purba. Ah, la hatene. Oh, Mace Purba kalau nggak salah. Iya, Papua. Ha'u la hatene. Ah, Papua, Papua dulu. Ya, mana nia karakter, nah, hanesan mas mana nia, iya. Hanesan karakter ida rasik ne'e iha. Oke, la persis. Ya, ya. Ya, ya, kayak gitu sih. Ya, ya, hanesan ne'e. Pokoknya hanesan ne'e lah. Kolega sira hein de'it 14 de fevereiro, mana Nuraly nia múzika foun sei sai. Iya. Iha ami YouTube channel Crash Pro. Crash Pro, gitu. So, agora ita hakat fali ba ha'u hakarak hatene uitoan, mana bele konta uitoan, hanesan biasa kolega sira dehan, kolega sira ransu hamutuk kantor sira, sira dehan be, "Jadi, ó pernah tuir be kontestan ruma ka lae?" Hanesan kontestan hanesan kompetisi. Ya, kompetisi ruma ka lae, kanta ha'u nunka pernah ada. Nah, ha'u sei konta fali dehan ha'u iha ha'u-nia maun iha estúdiu, jadi ka, hanesan ema koñese ha'u loos dehan ha'u-nia planu loos ha'u hakarak lae. Hanesan maun Leli fó de'it nia múzika ha'u kanta de'it, depois fó tau YouTube, mas la interese ida sá, naran soe hela ba. Ha'u fó de'it, hanesan ema gosta. Ya. Jadi intinya kayak ema koñese ita la liuhusi dalan kompetisaun lah ya. Hanesan mana, hanesan mana bele konta took. Maksudnya ha'u karreira apakah ha'u kompetisi atau enggak? Ya, mana ha'u karreira ne'e hanesan. Oh, kompetisi Timor sih enggak ya? Ya lah. Pernah sih 2016 apa 15, sempat tuir Dangdut Academy. Oh, iya? Ami, ya, ami to'o 16 besar yang pas konser itu terakhir yang di Timor Plaza. And then ema filter lima orang mak tenke bá, jadi ha'u gagal ne'e, ha'u gugur. Oh, jadi la langsung sai husi TV ida? Enggak, maksudnya memang ha'u tena, oke. Ha'u iha Jakarta, tempu halimar iha Jakarta, ha'u foti memang sudah ikut beberapa kayak kompetisi yang di sana, yang antar kampus lah, yang kayak gitu-gitu lah. Depois mas aumenta tan abilidade uitoan, para atu bele, oh, ya udah deh, halo buat ida gitu kan. Tuir, tuir. Tuir tiha atau ha'u mós hasai tan eskola, ya, eskola musik kan, beberapa les vokal di sana, kontemporer. Jadi, kalau mai Timor kan sayang loos ita la bele salurkan kan. Jadi pas ya 2000 sekian ketika ha'u kanta baru hotu, kolega keluarga dehan, "Ih, ini iha kompetisaun ida-ne'e Dangdut Academy, coba ikut." Ya udah, ba ha'u, ya udah sih, ikut aja. Tapi ha'u pribadi, ha'u la gosta tuir kompetisi. Like, ema ida atu mai atu bele nia kanta itu kan, grasas Maromak para ema ne'e bele kanta. Sin, bakat. Even though balu otodidak, balu tenke liu kompetisi atau apapun, ba ha'u. Ya, kalau memang nia sarana atu halo ita sai boot, ita ema koñese, nah, aumenta ita kapasidade ka apa itu, serius ne'e, bele ya udah. Jadi, tuir dan gagal, gugur iha 16 besar, ya udah, desde ne'ebá kan ha'u dehan, I think cukup sampai sini. Ya, saya tidak pantas di sini. Intinya mana pernah tuir? Pernah tuir. Kalau ha'u kan lae sama sekali. Ya, tapi beda. Beda. Beda, beda, beda Anda punya kakak, punya studio gitu kan. Cukup, cukup. Ya, gitu. Tapi memang kanta sih. Oh, ha'u foin, jujur ha'u foin hatene be mana eskola kona-ba múzika. Iya, les-les gitulah. Kursu-kursu. Oh, lo ha'u-nia ida hanesan S1 to'o S1. Oh, enggak, enggak. Oh, lah ya. Oke, depois ya, kayak gitu. Gagal? Memang gagal. Ya udah, ha'u sente dehan, oh, Timor Leste, ya kan? Ya kan? Ita bele, ita apresia sé de'it maka liu, depois Samorin Timor nia naran, sampai kolega sira tuir sampai sekarang ke tahap yang akademi keberapa kan, ita la hatene, enam apa tujuh gitu kan. Beberapa liu, halo morin ita-nia nasaun, kita datang, kita ketemu. Ya. Tetap teman. Ya, nafatin. Mas ho ini yang berbeda sih, kayak sira mai ho esperiénsia foun, sharing ba ita. Secara teknik vokalnya mungkin, atau dengan referensi lagunya, atau apapun. Ba ha'u Timor Leste, ya, ita kan, ita ha'u la dehan ita dini ya, tapi ita memang ita-nia pengaruh múzika iha ita-nia nasaun ne'e boot sih. Maksudnya boot dalam artian mungkin ha'u la hatene ita-nia industri seperti apa, ha'u sudah, ha'u lakohi atu ko'alia sala gitu kan. Ya. Tapi ya memang ita haree jerasaun sira mai ne'e kayak sira tau duni sira-nia, tadi sira-nia vontade iha musik itu kayak gede kan. Iya. La hanesan uluk ya? Ya, la hanesan uluk. Uluk kan ita konta liman ya. Ya. Agora ne'e kuaze barak. Kayak ha'u akompaña di bar, itu benar-benar alin feto sira kuaze mai ne'e barak dengan karakter yang rihun. Mai husi Jelly nia karakter, teman-teman yang lain, balu-balu yang di pesta tuh gila. Tapi ha'u sente, ya, waktu liu kompetisi atau enggak pun juga kalau memang o-nia rezeki ne'e, Maromak atur ne'e, ya udah, go udah, go. Sei suling hanesan be lah. Suling de'it sá. Begitu. Oke. Mas kolega sira koñese mana Nurali ne'e ho mana nia genre, mana genre? Genre, rock? No. Ha'u slow rock? Soulful sih. Ha'u soul banget. Ha'u ema dehan jazz, selalu hatene sih, ba ha'u selama kanta mak singer ne'e harus bisa apa aja sih, kayak music is universal, ne'e kala. Oke. O bele ser hala'o sente apa, Le? Lae, ha'u kuliah sih loke mana kayak kuta kayak. Oke. Bele saida de'it sih, harus bisa kayak makan apa aja kayak gitu. Oke, se mana nia karakter iha ne'ebá, oinsá pas momentu mana hanesan tuir kompetisaun dangdut ne'e, ita bele dehan dangdut ne'e susah loh. Susah, susah tanba nia mai ho cengkok. Ya. Iha, ita kanta R&B mungkin nia iha improvisasi yang ema dehan riff and run apa? Gitu kan. Dan nia kan lebih kayak cengkok yang kayak ita tolan tiha, ita tolan tiha ne'e, bisa saya boleh. Beda. Langsung ita kanta beda. Ya. Dan mungkin ha'u bele karena ha'u Muslim, jadi kayak ami kuandu reza lee Alkitab, ami-nia Al-Quran memang harus pakai nada-nada kayak gitu kan. Jadi, bele, ne'e loos buat foun ba ha'u. Kalau cengkok tuh loos buat foun ba ha'u gitu. Kayak bisa, bisa. Jadi gitu. Terus 2020, sebelum COVID masuk, ha'u ho beberapa ita-nia kantora boot sira iha Timor, hodi Timor nia naran ba tuir Java Jazz International Festival Java Jazz di Jakarta. Hetan oportunidade di sana. Jadi ya, ha'u ita loke tan ita-nia liras de'it sih. Mau genre apapun juga kalau kita mau ba, ita iha hakarak nia atau vontade ba, ba de'it sih. La presiza haree kayak, ah, ha'u labele rock ne'e, ha'u la bá, labele. No, no, you go. You better go, man. Tenke koko ya. Koko aja, koko. Ha'u loos finalize ne'e kolega Jesse Lopez, kolega artista Jesse Lopez ne'e manda nia formuláriu. Buat ida atu tuir enxe formuláriu. Form, ya. Nia manda mai harus, ai, ha'u langsung kayak harus Jesse. Ha'u dangdut ne'e ha'u raska. Ha'u foin tuir tes de'it juri sira ne'e ha'u langsung la liu kena. Ha'u dehan loos jangan salah. Memang ha'u la cengkok ne'e ha'u labele. Ne'e parabéns ba imi sira be kanta be dangdut hanesan ita-nia kolega artista sira seluk to'o juara hira, juara tiga kan? Juara, ha'u la hatene juara ka lae, tapi ada yang sampai kayak runner up, kayak enam, pokoknya enam besar kayak gitu. Sira to'o iha titik ida ne'ebá ne'e, imi ne'e benar-benar luar biasa. Orgullu ya buat ita orgullu Timor, buat ba imi timoroan tanba dangdut ne'e loos ita-nia be. Bukan punya kita kan. Jadi Jesse dehan, oh, koko to'o kada, ih, ha'u labele. Ha'u benar-benar labele, labele. Ha'u koko kanta pun siap raska loos. Iya, iya. Jadi kayak hanesan mana Nur finalize be ho mana nia karakter ida la'ós dangdut ne'e, ita bele dehan hanesan esperiénsia foun mana. Ya, buat foun ida. Jadi, kalau ita kayak, ema kuandu soe, dala ruma kalau ita ba festa, ita ba festa kan dala ruma ita kan nggak monoton harus dansa aja, dahur aja. Tiba-tiba ada yang bilang, "Ami hakarak be poco-poco." Oh, harus kata, "Oh, ami hakarak dangdut Terajana." Ya udah, ha'u sempre hetan yang, "Oh, Terajana lagi, Terajana lagi." Dahur, dahur, ya, mana nia? Ya, dahur, gitu kan. Dahur. Asik terheboh lah. Terus ya, dangdut Terajana ya, ha'u sempre foti sih. Jadi, ya, terbiasa lah. Oke. Terbiasa gitu. So, ita back fali ba mana nia atividade múzika, mana agora ativu liu hanesan iha bar ou iha festa mana kanta? Iha festa, ya. Ha'u sei kanta nafatin festa, mas bar kayaknya lae. Bar ha'u 2020 ha'u sente like I'm done. Iha bar, ha'u sente, ya. Ha'u para tan iha bar. Tanba ha'u momentu ne'ebá, kuandu 2015 ha'u kanta ho teman-teman ho banda. Ha'u momentu ne'ebá ha'u ho banda ida hamutuk ho Voldemort. Oh. Jadi mana vokalis? Ya, vokalis iha ne'ebá, ho kolega feto ida iha ne'ebá. Kolega barak, ami la'o, depois de ne'e, ami troka fali ba banda nama Mayor Minor. And then to'o 2020 ha'u dehan, "Eh, Tuhan Allah, kayaknya ha'u tenke solo karir nih." La'o mesak, coba Nur. Ita presiza apa, tantangan baru. Ya udah, jadi ha'u para iha bar, la'o mesak. Festa, ema hakarak dehan, "Ah, Nur, bele kanta iha ami-nia first dance ka lae?" "Oh, bele, mana," kayak gitu. "Oh, bele, mau, bele, bele aja." Jadi mana kanta festa ne'e hanesan para Selingan de'it ka ou ema dansa hotu? First dance, tergantung sih ya. Tergantung ema hakarak dehan hanusa. Nah, tergantung, ha, by request de'it sih. Oh, jadi bar para ona. Bar, ya, loos sementara memang para sih. Tapi kuandu ita bá bar, tidak menutup kemungkinan ema sira bele kanta ne'e, kuaze ita kuandu bá, ita nia atu paran segala, ita tuur, ema kafé. Manya-manya sih tenke dehan mana. Mana Norali, bele hakat sama kan, lai. Moe gitu kan, la bá mós la di'ak. Hamriik de'it, oke, loos ona, oke, loos ona. To'o ohin mak lagu saida? Lagu saida? Lagu saida? Dia biasa andalan, andalan. Ya udah. Ya udah. Oke. Padahal jujur ha'u tertarik loos atu kanta iha bar sih. Iya. Só ke hanesan dalan mak seidauk menuju bá iha ne'ebá. Oke. Hakarak atu koko kanta festa hotu mas araska. Tanba, mungkin tanba ha'u kan ya berkeluarga tiha ona to. Oke. Jadi kayak hanesan fahe tempu, komprende, iya, festa ne'e ita tenke kanta husi, por exemplo, jam 8 to'o fali jam 3, jam 3. Ne'e ita mate, ita husik hela ita-nia oan sira hanesan. Enggak sih, kuandu ema bolu hanesan, por exemplo, ema invite Jelly para atu bá, mana Jelly bá kanta de'it ami-nia be, pas ami first dance de'it bele ka lae. Tapi di selingan mana juga tama ya, kayak gitu. Tapi kalau festa, kalau pas tanba iha ne'ebá kan loos vokalis bukan kita aja, kita kan di-invite. Kita bá mesak, jadi kayak home band-nya ada. Sé mak atu toka ba ita ne'e, ada yang nyanyi, ada kayak gitu. Mau dia tuh harus nyanyi aja sih. Saya ada di sini. So, iha futuru mai, mana iha hanoin tan atu tuir kompetisaun, hanesan, por exemplo, hanesan finalista ne'e kolega artista sira tuir ba iha internasionál ne'e. The Voice Portugal, sira, The Voice Portugal. The Voice Portugal. Sente mana cocok de'it, tanba mana nia karakter ne'e kayak hanesan malae-metan sira-nian ne'e. Mana iha, oh, sente ini, ha'u agak konfus. Ini maksudnya kompetisinya atau atu bá hamorin nasaun nia naran atau apa gimana nih? Bahwa atu bá hamorin de'it Timor nia naran la presiza tuir kompetisaun. Hanesan Birman se bá Jakarta, ne'e? Bá Jakarta, itu juga bukan kompetisi, itu festival loh. Oh, festival. International festival. Jadi, ya, grande. Depois, ya, 2021, 2022, mós ha'u bá kanta iha Dubai. Oh. Ya, ha'u iha Dubai ne'ebá. Jadi, ha'u sente atu hamorin Timor nia naran ne'e. Sudah sih. La presiza liu kompetisaun, jadi agora ita-nia ministériu, ita-nia ema boot sira halo kerja sama bareng, kayak dala ruma iha ASEAN nian ita bele bá. Selama sira invite ita, ita bele bá. Ha'u bele sih. Nggak selalu dari kompetisi. Kalau hanesan ita ko'alia kona-ba kompetisi, lebih mai liu iha ita-nia naran lah, ita-nia personal ya. Por exemplo, Nurali juara satu, por exemplo, The Voice Portugal, ya, lebih, por exemplo, ya, kayak menguntungkan CV, ya, lebih menguntungkan ba ita-nia dan hamorin hotu ita-nia naran sih. Personal, mana ya? Kayak personal branding. Ya, gitu, gitulah. Ya, ba ha'u oke. Di'ak sih, ha'u kanta ne'ebé de'it sih, ha'u sente di'ak. Mana hanesan tertantang atu hasoru malae sira kada kompetisi hamutuk ho malae sira? Oh, tertantang, ya, tanba sira-nia jam terbang, ho sira-nia referensi musik tuh gila, lebih gila dari kita. Industri mereka gila di sini. Ya, internasional. Kalau ita di sini atu bá juga ita mesti tenke karega ita-nia kilat nakonu sih, amunisi ita bá gitu. Mas, prepara ita-nia mental. Ya, ida-ne'e sih, tanba kanta iha ne'ebá ne'e loos ua, ua ya. Wah. Hembel, hembel. Nah, lah, itu kayak gitu sih, kayak memang udah gila. Standarnya nih, ema tahu standar kualitas yang kayak ema, you go to international, this is your standard gitu kan. Jadi kita harus pintar-pintar kalau mau pergi juga, memang kita tenke hatene gitu loh. Gitu. Ya, gitu. Mana harus loading kan, mana gitu. Ya, gitu. Aku nanti dulu sih, dulu sih. Intinya, ami rua ya, komprende la, komprende. Ini komprende, favor dah. Dah, mas lagi. Sana. Oke, last question. Bele bocorkan uitoan múzika lah. Nia ref de'it hanesan mana, please. Oke. Haree ba, husu fali ha'u. Nah, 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 nah. Husik tempu. Oh, ya. Ya, jadi kayak gitu. Husik tempu mak bele atu ko'alia. Lanjut, ya, lanjut. Ya, ya, ya. Ah, la, la, mana, mana, esplika sentimentu ne'ebé ha'u rai ba ó. Tuh, nah, kayak gitu aja. Oke, intinya hanesan ne'e lah ya. Ya. So, kolega sira, kuriozu hakarak rona mana Nurali nia múzika, keta haluha dia 14 de fevereiro, sei upload iha YouTube channel Clash Pro. Silakan sai, yo. Jadi mak ne'e tiha ona ami rua nia basa-basi, gak basa amat dan gak basi amat. Mais ou menos, ah? Bom. Ai, ko'alia, ami satu taka atu ko'alia, iya. Orenkas, ami rua ko'alia bahasa ba barak, tanba mana Nurali ema campuran. Haree nia naran, Nurali. Lae, lae, lae. Ha'u loos ema bapa sih ya. Lae, lae, tapi campuran, campuran. Mas ha'u loos ema bapa. Ha'u loos ema, ha'u Arabi. Oh, iya, oke, oke. Tetep loos ema bapa ya. Iya, campuran Arabi tuan ne'ebé. Eskola kleur liu ne'ebá, jadi ita terbawa sá. Terbawa. Kayak gitu. Hanesan, ha'u la eskola Indonesia, mas ha'u-nia kuñada sira ne'e mesak ema bapa de'it be. Iya, iya, kayak gitu. Jadi, iha uma laran ko'alia bahasa. Multi language de'it saja kala. Nanti buat kan buat itu. Ya. Oke, oke. So, guys, mak ne'e de'it, adeus. Bye.